Dieu, viens à mon aide. Seigneur, à notre secours, que ma prière devant toi s'élève comme un encens. Humez-moi pour l'offrande du soir. Que ma prière devant toi s'élève. Les ennemis du roi.
divin, un trône éternel, ton sceptre royal et sceptre de droiture. Tu aimes la justice, tu réprouves le mal. Oui, Dieu, ton Dieu, t'a consacré d'une onction de joie, comme aucun de tes semblables. La myrrhe et l'aloès parfument ton vêtement. Des palais d'ivoire, la musique t'en chante. Parmi tes bien-aimés sont des filles de rois. À ta droite, la préférée sous les ordres aux filles. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit.
sa bonté, à la louange de gloire et de sa grâce, la grâce qu'il nous a faite dans le Fils bien-aimé. À la louange de sa gloire. En lui, par son sang, nous avons le rachat, le pardon des péchés. C'est la richesse de sa grâce dont il déborde jusqu'à nous en toute intelligence et sagesse. À la louange de sa gloire. Il nous dévoile ainsi le mystère de sa volonté, selon que sa bonté mener les temps à leur plénitude, récapituler toutes choses dans le Christ, celle du ciel et celle de la terre, à la louange de sa gloire. De la première lettre de saint Paul apôtre aux Corinthiens. Celui qui n'est pas marié a le souci des affaires du Seigneur. Il cherche comment plaire au Seigneur. La femme sans mari ou celle qui reste vierge a le souci des affaires du Seigneur. Elle veut lui consacrer son corps et son esprit. Réjouissez-vous, exultez, vos noms sont inscrits dans le ciel. Humilitate.
et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Réjouissez-vous, exultez, vos noms sont inscrits dans le ciel. Le Christ a loué ceux qui se consacraient de corps et d'âme au royaume des cieux. Bénissons-le de tout notre cœur. Tu as voulu pour épouse une église vierge et pure. Rends-la irréprochable et sainte. Ô Christ, notre salut, Jésus, notre lumière. Les vierges sages ont couru au devant de toi avec leurs lampes. Donne aux femmes qui te sont consacrées de te rester fidèle. Ô Christ, notre salut, Jésus, notre lumière. Tu donnes à ton Église de garder sa foi intègre et pure. Accorde cette même grâce à tous les chrétiens. Nous célébrons aujourd'hui la fête de Sainte Thérèse. Que ton intercession soit notre joie. Ô Christ, notre salut, Jésus, notre lumière. Tu accueilles les vierges sages au festin des noces. Reçois avec bonté ceux que tu as appelés dans ta demeure du ciel. Ô Christ, notre salut, Jésus, notre lumière. Notre Père, Dieu qui ouvre ton royaume aux petits et aux humbles, donne-nous de marcher avec confiance sur les pas de Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus pour obtenir ainsi la révélation de ta gloire. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Que Dieu Tout-Puissant vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Amen.